teadvustama. Aga see konkursa näitel oli valigi just vastupidi, et seal õnneks ei peidetud asju ära ja natuke saja pärast kuuleme, mis oleks võinud juhtuda, kui millest, mis teadmistest me oleksime ilma jäänud, kui see tomsest maadu oleks sinna sama mulla alla tagasi pandud. Detektorism on siukene asi märksõnagena võib välja tuua hobi, koostöö arheoloogidega teavitame, see on positiivne. Rüüste elatusallikas, see on nüüd negatiivne. Et õnneks on viimasel ajal teatamisi ja koostööhimulisi detektoriste vaikselt tekib juurde. Samas on ka küllad teateid, kus on jälle kahtlased augukesed tekinud, kas või kaitsealustele mälestistele on käidud otsimas ja on teatud inimesi, kes müütide otsimisest ja leidmisest teenivad endale ka põhielatist kui vähemalt lisaelatist. Vasakkoonipilt on Tallinna külja Iru linnamägi, väga vana looga koht kaitsealune linnamägi ja lõualal portsioon väikseid auke. Parempoolne pilt on ilmselt rüüste mastaapide poolest Eesti üks suuremaid. Valgamaalt on pilt Niklusemäe külakalme, kuhu sõideti veo kogu kopaga ja osa kalme pihist tõsteti kasti, et seda oleks vaiksemas piirkonnas parem läbi töötada. Luud, mis välja tulid, visati lihtsalt kõrvale.